Esteban Morales sentía el volante vibrar bajo sus dedos, el rugido del motor llenando la cabina como una canción de cuna metálica. El olor a diésel se había impregnado en su ropa, y eso lo hacía sonreír. Ese era su primer trabajo en solitario como camionero. Nada de ir de acompañante con el tío Ramón, nada de cargar cajas por unas monedas. Esta vez, era él, el camión y la carretera. La carga era sencilla, unas cajas de madera selladas, destino, San Antonio del Sur, un pueblito que apenas aparecía en el mapa. Cosas del gobierno, dijeron los tipos de la transportadora, y Esteban no hizo preguntas. Nunca era buena idea preguntar. Demasiado cuando el envío venía directo desde la capital, con papeles timbrados y hombres de traje cerca. Solo firmó, ajustó los espejos y arrancó. El cielo estaba despejado cuando salió de Santa Teresa, el sol pegando duro en el parabrisas como un bofetón. El paisaje cambiaba a medida que avanzaba, el verde de los campos se volvía colinas secas, y los pequeños pueblos comenzaban a aparecer más distantes entre sí. La carretera serpenteaba como una serpiente perezosa, y la radio, bueno, la radio hacía lo que podía. A Esteban le gustaba escuchar historias de terror durante los viajes. Era un vicio reciente. Se reía de los sustos, pero siempre dormía con la luz encendida cuando paraba en alguna estación. Esa tarde, algo raro pasó con el GPS. Primero, empezó a trabarse. Luego, quedó mudo. Esteban se detuvo en una gasolinera para revisar el camino. Era una estación vieja, con la pintura descascarada y un solo trabajador encorvado y callado. El hombre limpiaba los vidrios de un coche invisible con movimientos lentos, como si cada pasada del trapo limpiara su propia alma. La carretera principal está bloqueada, dijo el hombre, antes de que Esteban preguntara. Deslizamiento cerca de la represa. ¿Y hay otro camino? El viejo se secó el sudor de la frente y señaló un desvío a la izquierda, una carretera de tierra casi invisible entre los arbustos. Por ahí. Te ahorras unos 20 kilómetros. Pero, dudó, mirando el camión como si lo viera por última vez, no manejes después de que oscurezca. Especialmente si escuchas algo, como un silbido. Esteban rió. Pensó que el viejo estaba bromeando. Tal vez había notado que la radio había estado transmitiendo un podcast de terror minutos antes. Uno de esos tipos que disfrutan asustar a los forasteros. Agradeció con un gesto, volvió al camión y tomó el atajo. La carretera de tierra devoraba las llantas con suavidad. El sol empezó a hundirse detrás de las montañas, y el bosque se cerraba alrededor como los dedos de una mano muy antigua. Esteban encendió las luces. La luz cortaba el polvo en el aire como si estuviera dentro de una pesadilla. Lo que Esteban no sabía, es que ya no había retorno. El atajo estaba marcado. Y alguien, del otro lado de la oscuridad, ya había empezado a silbar. Las primeras piedritas empezaron a golpear la carrocería como dedos delgados de niño jugando a asustar. Esteban apretó el volante, los ojos fijos en los árboles que parecían inclinarse sobre el camino. La luz amarilla de los faros temblaba mientras las llantas se hundían en los huecos de la tierra. Ni un alma a la vista. Ninguna señal. Ningún sonido salvo el del motor, y el de su respiración cada vez más pesada. Esteban soltaba un rosario de maldiciones cada vez que el camión caía en un pozo más profundo. Empezó a preguntarse si el viejo de la estación no le había jugado una mala pasada. La carretera era demasiado angosta, y si algo salía mal allí, no habría grúa, ni señal, ni Dios que lo ayudara. El sol, que antes brillaba en lo alto, se despidió con una rapidez antinatural, como si alguien hubiese apagado el interruptor del cielo. De repente, era de noche. Una noche. Sin luna, sin estrellas, solo oscuridad y la sensación persistente de que no estaba solo. La radio solo escupía estática. Y fue entonces que llegó la primera señal de que algo andaba mal. Un silbido. Corto. Triste. Lejano. Pero había algo mal en ese sonido. No parecía venir de un lugar en específico. A veces lo oía delante del camión, a veces detrás, a veces justo al lado del asiento del pasajero.
Esteban apagó la radio. Pero el sonido seguía allí. Tal vez sean pájaros, pensó, aunque ningún pájaro silba así. Era más humano. Como alguien intentando recordar una canción de cuna olvidada. Algo entre un lamento y una advertencia. Y entonces, el camión se apagó. Sin aviso. Sin toser. Sin dar señales. Simplemente murió, como si alguien hubiera arrancado el alma del motor. Los faros se apagaron, el tablero quedó en negro. Solo el viento y el silbido persistían. Esteban giró la llave. Una vez. Dos. Nada. Bajó del camión, cerrando la puerta tras de sí con fuerza. Afuera, la oscuridad era un manto espeso, y la linterna del celular apenas iluminaba el suelo bajo sus pies. Levantó el capó, revisó cables, tocó el motor caliente, maldijo en voz alta. Todo parecía estar en orden, pero el camión simplemente no quería despertar. Y entonces la vio. Una casa. Allí, unos 30 metros dentro del bosque, casi tragada por la vegetación. Una cabaña. Torcida, con ventanas rotas y techo podrido. Sin luces. Solo oscuridad y una silueta. Un anciano, de pie en el porche. ¿Estás perdido, muchacho? Esteban dio un paso atrás. La voz del hombre era áspera como ramas secas. Partiéndose bajo el peso de algo que no debería estar ahí. Mi camión se apagó, dijo Esteban, casi sin voz. Escuché un sonido raro. Un silbido. El viejo asintió lentamente, como si ya supiera lo que iba a escuchar. ¿Lo escuchaste? Entonces ya te eligió. ¿Quién? Preguntó Esteban, el cuerpo entero tenso, la mano en el bolsillo donde llevaba su navaja. El viejo miró hacia la oscuridad entre los árboles, los ojos medio apagados. El silbón. Camina con los huesos de su padre al hombro. Silba antes de aparecer. Lo hace con los que tienen culpa, o con los que entran donde no deben. Este camino no es tuyo, muchacho. Y lo que viene ahora, no te va a dejar ir tan fácil. Detrás de ellos, el silbido volvió. Más alto. Más cerca. Más hambriento. El sonido ahora venía de todas partes, un silbido largo, arrastrado, como si alguien intentara recordar una canción de otro tiempo, de otro mundo. Esteban se quedó congelado. Ya no era ese sonido suave, apenas perceptible, que lo había seguido desde el bosque. Ahora era íntimo, como si alguien estuviera silbando justo detrás de su cuello, o dentro de su cabeza. Esto es una broma, ¿verdad?, murmuró, girándose hacia la cabaña. Pero el anciano ya no estaba. Ni en el porche. Ni en ninguna parte. La casa parecía más vieja de lo que había sido segundos antes. Más podrida. Más caída. Como si la misma presencia del silbón la hubiera hecho envejecer siglos en un respiro. El corazón de Esteban golpeaba con tanta fuerza que podía sentirlo en los dedos. Dio unos pasos hacia atrás, buscando el camión con la mirada, pero la oscuridad lo había tragado todo. La linterna del celular empezaba a parpadear. Y entonces, vio algo al fondo del camino. Una silueta. Alta. Demasiado alta para ser humana. Fina. Los brazos colgando como cuerdas húmedas. Y en la espalda, un saco enorme, deformado por lo que claramente eran huesos mal acomodados. Algunos se asomaban por los bordes, como si quisieran escapar de allí. No podía verle el rostro. Solo una sombra con un contorno enfermizo. Pero los ojos, esos dos puntos de oscuridad absoluta, brillaban como carbones que ya no queman. Pero aún recuerdan el fuego. Y silbaba. Esteban cayó al suelo. No gritó. No podía. La garganta se le había cerrado como si el mismo aire lo hubiese abandonado. Trató de arrastrarse hacia el camión. El silbido paró. Un silencio denso, absoluto, llenó el bosque. Tan profundo que Esteban podía escuchar su propio miedo latiendo en sus oídos. Y luego, pasos. No pasos normales. El sonido de algo que arrastraba los pies. De huesos chocando entre sí.
de dientes sueltos dentro de un saco. Esteban corrió. No sabía cómo. No sabía con qué fuerza. Pero llegó al camión, abrió la puerta, se encerró, y giró la llave. Nada. La batería estaba muerta. Todo estaba muerto. Se atrevió a mirar por la ventana. Nada. Sus ojos recorrían la carretera, buscando una señal, una figura, una sombra. Pero no había nada. Hasta que el vidrio se empañó. Una respiración desde afuera. Y entonces lo vio. El rostro pálido, huesudo, con la piel estirada sobre una calavera que parecía reír. No como alguien que se divierte, sino como alguien que ya te ha condenado. La boca era una línea negra, una grieta por la que escapaba el mismo silbido de antes, ahora más suave, como un susurro. El silbón levantó un dedo, largo, nudoso, partido, y lo apuntó directo al pecho de Esteban. Y luego, desapareció. Como si nunca hubiera estado allí. Esteban se quedó solo, jadeando, el alma hecha pedazos. El silencio era peor que cualquier grito. El radio chisporroteó de pronto, y entre el ruido blanco, una voz susurró: «Tú tienes culpa, Esteban». Y él la huele. El camión tembló. El motor cobró vida con un rugido. Sin pensarlo, Esteban pisó el acelerador. El camión saltó sobre la tierra húmeda, y la carretera pareció abrirse otra vez. El bosque retrocedía. El camino volvía. Pero algo no estaba bien. Algo lo acompañaba. El silbido seguía. Ya no venía de afuera. Ni de la radio. Ni del bosque. Venía del asiento trasero. O peor, desde dentro de su cabeza. Y con el silbido, venía una imagen. Un recuerdo. Un crimen enterrado, envuelto en sangre y olvido. El camión se deslizaba por la carretera como un animal herido, jadeante, forzado a avanzar por puro instinto. Esteban no hablaba. No pensaba. Solo apretaba el volante. Como si de eso dependiera seguir respirando. La carretera de tierra ya no parecía una vía rural. Parecía una herida abierta en la piel del mundo, que lo arrastraba directo hacia algo que no quería ser recordado. El silbido no había parado. Se hacía más tenue, más íntimo, como si el silbón ya no necesitara mostrar su presencia. Estaba en el aire, en las venas de Esteban, en su memoria. El paisaje se deformaba. Pasó por el mismo árbol caído al menos 3 veces. El mismo trozo de cerca rota. El mismo cartel oxidado donde apenas se leía desvío. La noche ya no era solo ausencia de sol. Era una sustancia densa, palpable, y parecía arrastrarlo como lodo. Hasta que el camión se detuvo solo. Esteban no tocó los frenos. No giró el volante. Solo paró. Bajó. Sus botas hundiéndose en un suelo blando, casi como carne mojada. La linterna del celular agonizaba, pero bastó para verlos. Los huesos. Docenas. Cientos. No esparcidos al azar. Estaban colocados, formando un sendero hacia el bosque. Mandíbulas con dientes de leche. Fémures partidos. Costillas envueltas en trapos. Algunos marcados con símbolos. Otros con nombres. Uno de ellos llevaba su nombre. Esteban Morales. Se arrodilló, temblando. En medio de los huesos, un saco de estopa abierto. Lo tocó. Los huesos dentro estaban tibios. Sacó un objeto envuelto en trapos rojos. Una foto, desteñida por los años. Un grupo de hombres frente a un camión. Uno de ellos era él, más joven. A su lado, un chico flaco. De ojos enormes. El mismo chico que ahora cargaba el silbón. Y entonces recordó. Una ruta lejana. Una noche olvidada. Su tío Ramón al volante, y el chico subiendo al camión en medio de la carretera. Solo hasta el cruce, había dicho el niño. Voy a ver a mi madre. Pero no llegó. Nunca llegó. Lo que ocurrió esa noche había sido enterrado por años.
Ramón lo había obligado a callar, a olvidar. Le dijo que nadie preguntaría por un niño sin apellido, sin pueblo. Lo dejaron allí, en medio del monte. Y ahora los huesos del niño estaban en ese saco. Y el Silbón venía por él. No como castigo. No todavía. Como herencia. Esteban levantó la vista. Y allí estaba, una vez más. La figura. Alta. Pálida. Silbando con la boca entreabierta, los ojos vacíos como un pozo. Le ofrecía el saco. No con violencia. Con propósito. Esteban lo tomó. Y en el instante en que sus dedos rozaron la tela áspera, algo cambió. La carretera detrás de él desapareció. La cabina del camión se disolvió. Su cuerpo comenzó a alargarse, a secarse, a quebrarse desde dentro. No gritó. No corrió. Sabía que no podía escapar de lo que ya era. Y cuando el viento volvió a soplar, llevaba consigo un nuevo silbido. Más profundo. Más antiguo. Más suyo. El saco de estopa descansaba sobre sus hombros con el peso de los siglos. Ya no era solo un bulto lleno de huesos, era un testamento. Un símbolo. Un castigo heredado. Y ahora, Esteban Morales lo cargaba, como tantos otros antes de él. El bosque había desaparecido. O mejor dicho, había sido tragado por una niebla. Espesa, tan densa que podía cortarse con los dedos. No quedaba rastro de la cabaña, del camino, del camión. Solo él, el saco, y los susurros. Voces en lenguas muertas. Voces de niños. De madres llorando. De hombres con la garganta rota. Todos hablaban desde los huesos. Desde adentro del saco. Desde adentro de él. Esteban caminaba. No por voluntad. Por destino. Cruzó un claro y, como en un sueño maldito, llegó a San Antonio del Sur. Nadie lo vio llegar. El camión, como salido de la niebla, estaba estacionado frente a una casa baja. Con tejas viejas y ventanas selladas. La misma dirección del papel de entrega. El mismo lugar que le habían asignado cuando aún creía ser un simple camionero con una carga misteriosa. Tocó la puerta. Una mujer mayor abrió, en bata, con los ojos apagados de quien ya ha visto demasiado. ¿Tú, eres Esteban?, preguntó. Él asintió. ¿Trajiste la carga? Esteban miró hacia la parte trasera del camión. Caminó hasta la compuerta. La abrió. Vacío. Ni una caja. Ni un clavo. Nada. Se volvió hacia la mujer, pero ella ya no estaba en la puerta. La casa estaba cerrada. Sin luces. Sin señales de vida. Y entonces lo entendió. Él era la carga. La entrega no era para alguien. Era para algo. Para algún antiguo ciclo que pedía sangre. Y silencio a cambio de continuidad. El silbón no solo castiga. Sustituye. Esteban cayó de rodillas. El saco ahora ardía. Sentía los huesos vibrar. Escuchaba los nombres. Las culpas. Las últimas palabras de cada uno de los que habían muerto sin justicia. Todos allí. Gritando, pidiendo ser recordados. Él ya no podía ignorarlos. Era uno con ellos. Y en el reflejo de la ventanilla del camión, se vio. No era Esteban. Ya no. Su cuerpo se había alargado. La piel, grisácea y seca. La boca, una grieta oscura de donde ya salía el primer silbido. Los ojos, dos abismos sin fondo. Sonrió. Un sonido salió de él. No era una risa. Era un silbido lento y doloroso, cargado de siglos. Y entonces, como una sombra al amanecer, se perdió por la carretera. Buscando el próximo. El que tenga algo que ocultar. El que no pidió perdón. El que creyó haber escapado. Ahora, cuando la noche caiga sobre caminos olvidados, cuando el motor se apague sin razón y el viento parezca arrastrar un canto triste. Cuidado. Puede que sea solo el viento. O puede que Esteban esté cerca. Silbando por ti. Si tú también escuchaste ese silbido, es porque el camino ya te eligió. Y la próxima historia,
podría llevar tu nombre entre los huesos. Antes de que las luces se apaguen por completo, suscríbete al canal, activa la campana, y acompáñanos en cada nueva leyenda que habita las carreteras olvidadas del mundo. Porque donde hay misterio, siempre hay alguien escuchando.